Byliśmy dzisiaj tutaj rano, to woda była normalnie, a w tej chwili jest parę minut przed 6 po południu i zobaczcie, co się dzieje w tej chwili. Ja stałem tam na tym mostku dzisiaj rano. Woda przybrała prawie z metr. Także niesamowicie to wygląda. Jest przypływ i jeszcze wiatr wieje w stronę lądu.